Estamos en el bosque de Chapultepec, acá en el México DF. Como pueden ver, estoy en uno de los botecitos. Ahí está. Bueno, ahí se me hace un poco difícil pedalear. La vista es bonita, ¿no? Ahí la gente está disfrutando un día en familia. Bueno, yo también acá hago lo que puedo. Es un poco cansado, ¿saben?